Galing ah, magko-close open na siya eh. Oh. Galing oh. Naku, sabay hawak ng fried chicken. Naku po, fried chicken na po. Marunong ka na ba mag-fried chicken, anak? Bawal pa mag-fried chicken. Oh. Oh. Bawal pa mag-fried chicken, anak. Di pa pwede mag-fried chicken. Baby pa eh. Oh. Diba? Smile na lang, garod. Smile na lang, garod. I-smile na yan. Kaya naman mag-smile. Oh. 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 Tinataas pa yung mga hands niya eh. Five finger. Tama mo, anak. Sige. Sige.